your boy Prince Icon, I'm back in the place with another epic video. For today video, I'll be pranking my friend Gizmo. Big up yuhself, Giz. So, mi did do one prank pon him, but my friend took my girl and mi did text him and seh, "Yo, stop text mi girl," and dem things deh. But him end up find out seh a mi. So mi now, mi determined, 'cause mi a prank him, because him comment and like the video and seh, mi read what him seh. Hold on, let mi check the comment, comment, comment. Hold on, load fast and thing. Load. Man comment and seh, well, this is what he commented: "Bro, you cannot catch me. And Gizmo, I will catch you today. I'm gonna catch you." I mean, mi know seh mi a catch yuh, 'cause mi make sure mi a prank yuh extra bad like yards. So mi a prank Gizmo and seh, "Yo, Gizmo, mi get that girl pregnant, bredda." I even a bit, boy, what am I gonna do? Nuh know what am I gonna do. Nuh know what am I gonna seh. But I shout him. Because him nuh know, yuh know. From morning, mi and him nuh chat or nothing, mi nuh shout him or nothing. 'Cause mi seh, "Yo, mi get a girl pregnant, bro," and all dem things. Mi go hear what him a seh. I swear him a go tell mi seh. So Gizmo, yuh a get prank today, and yuh a go feel it, bredda. Mi a prank yuh today, today, today. Yuh see mi? So mi hope yuh enjoy it. Remember to like, share and subscribe, and don't forget to comment. Here we go into the prank, people. Back and everything, so mi nuh know him a do, him probably a play some PUBG Mobile because him supposed to go play some soon, yuh see mi? I was play PUBG down at dem time now, and about 3 something or no, him like, him probably soon left off a PUBG, man, go a ball field. The thing, mi a call him, I seh, "Yo, get a girl pregnant, bredda, inna quarantine meds, yeah." So, I call him right now. Thing I see there. That's a ring. Alright, here we go. Hello? Gizmo? Yo. Yo, Giz. Yo. Wah gwaan? Oh, yeah, man. How yuh a deal? I want to show my, I want to, Eh? Yeah, I want some people on YouTube, but they laugh. Yeah, oh. They got put. Yuh seh? They got put. Put it up. No, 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 mi nuh going a town from DM. Mi a go tomorrow. A video yuh a go mek? Yeah, no, no, some business mi a look bout. Yeah, something tell yuh, yuh know. No, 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 Gizmo, no. No, no. Something, man, something else. Something else, man, something. Eh? Something like that, bredda. No, man, it's like mi tell yuh wah gwaan, bredda. A yuh, actually, yuh a second person mi a tell, yuh see, 'cause mi seh mi a tell mi bredda, yuh see mi? So it's like seh, mi a quarantine yah. Somebody come, a one time come check mi, yuh see mi? Mi a inna deal, dawg. And she seh she want it, and mi give her it, yuh see mi? So, 2 week now. No, not even 2 week, 1 month now. She keep on telling mi bout mi a vomit, mi a vomit, and belly a hurt mi and things. Mi seh, "Yeah, bredda, mi nuh know what fi tell yuh bout that." She tell mi seh, from mi health, from couple week after mi health stop, we do that sitting there. Mi a seh, "Wah yuh a try fi seh?" She did have her man too, yuh know, she did have her man. It just a little friend weh mi and her link and things when she need some little pleasure. So, she claim fi seh, a mi a the father, in which she have her man, and a nuh mi. So mi nuh know fi tell her that, know fi seh, bredda, 'cause she a seh a mi. She tell her parents dem seh, bout mi and everything. Mi nuh tell mi mother yet, 'cause mi know seh she a go very piss, and she probably put mi out, and things deh, bredda. So, mi nuh know what fi do, bredda. Little advice, mi G, 'cause yuh a elder, yuh know. So when she come, yuh yard? Yeah, yeah. Yuh too lie. Wah yuh mean mi too lie? Well, every day that your mother deh yuh yard, yuh too lie. No, man, it's this one day when mi mother go a work, bredda. And mi and mi grandmother deh, but mi grandmother go out, bredda. Bredda, a long time, man, youth, a good while now, bredda. Mi can't remember exact day, bredda. Giz, and a nuh lie, bredda. Serious, man, so fi laughing now, bredda. Mi bredda, yuh know, get blame fi something weh a nuh fi mi, bredda. Mi get blame fi something weh a nuh fi mi, bredda. And she have her man, bredda. Right now, mi very worried, bredda, 'cause mi cyaan tell man a dem sitten deh, bredda. And she seh, a go see, she a seh a mi a di father, bredda. A mi a di father. Eh? No, she nuh deh, bredda. A mi alone deh. Mi grandmother gone out pon di road. Weh yuh seh? Alright, sir. She gone up pon di road, bredda. Continue talk, man. I'll fit you. Yuh change it to video call. Yeah, man, that one a fool me. And when I make video, mi hold a pillar. Yo, this man a go like he can't. No, man, serious meds, Giz, bredda. Serious meds, Giz. This man a different. So people, mi fail again. Once more, mi fail again. Mi cyaan believe seh this man a constantly a figure out. This man a seh bout mi lie. Yo. This man. Tell yuh start, people, mi fail once more. So mi hope unu enjoy. Remember fi like, share, subscribe, yuh see mi, but mi cyaan believe seh mi fail again. A second video this mi do. Mi try fi prank Giz and mi end up fail. But nuh worry, Gizmo. Don't worry. I shall catch you. Him a end up, yo. But di determined, yuh know, but this man, yo, yuh watch too much YouTube video, bredda. This man watch too much YouTube. But bredda, she gone, my youth. So yeah, people, like, share, and subscribe, and don't forget to comment to see him. I'm out, so mi end up fail once more again. Fail prank so bad. Said I walk, said I walk, said I walk. Said I walk, said I walk, said I walk. Said I walk, said I walk, said I walk. Yeah, yeah. They was hating 'cause I'm popping. Try to hold me back, but I ain't never ever stopping. All this money on me, I feel like I just went shopping. She was tryna cut, but I told